Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Sikpar ni 12 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maimun Thabor ka si. CNF nih a voi 54nak Basics Military Training an dih. Chin National Army CNA nih a voi 54nak Basics Military Training an dih i training dih lawmhnak cu CNF CNA Headquarter Victoria Base ah November ni 9 ni ah tlamtling tein an tuah tiah theih a si. Cu training ahcun Paletwa, Siyin, Tonzang, Hakha, Thantlang le Pale peng in ralkap 200 leng an kai kho i tlamtling tein an dih tiah Chinland Information Center nih November ni 10 ah an thanh. Falam khuapi ah pehtlai in kahdohnak a fak. CDF pariat an thi tiin sac nih an thanh ve. Chinram Falam khuapi ah November ni 8 in November ni 11 tiang sac ralhrang le CNDF kar ah kahdohnak pehtlai in a fak tiah tualchungmi cheukhat nih an chim. Rallei sining a theitu tualchungmi pakhat nih cun khuapi chungah kahdohnak a fah liopi a si i Kalaya 268 lei zongah pehtlai in kahdohnak a fak. Khuapi chungah tualchungmi an um ti lo tiah a chim. Falam khuapi pawng khuate pakhat ah ralhrial in aa dawrmi tualchungmi pakhat zong nih kahdohnak thawng theih a si. November ni 10 ni zanlei sang zongah sac ralhrang nih bomb an thlak ruangah le hriamngan an kahmi ruangah inn kangmi a um nain inn zeizat ti cu kan thei kho rih lo. Tualchungmi hna cu an zaam dih tiin kan theih nain a tang rihmi zong an um kho men. Khuapi chungah luh khawh a si ti lo i a tangmi an um le um lo kan thei fiang kho ti lo tiah a chim ve. Hi kong he pehtlai in sac ralhrang thawngzamhnak pakhat a simi 52 News nih cun November ni 10 zing suimilam 6 le cheu tluk ah Falam khuapi ah kahdohnak a chuak i CDF thimi ruak pariat, meithal zun 12, RPG zun khat le hriamnam dang pawl zong kan lak chih tiin an thanh ve nain CNDF Dangṭi Phulei nih Falam kahdohnak kongah fianhnak an tuah rih lo. Minung thonghra hrawng an umnak Falam khuapi ah a luancia October 25 in 28 tiang nifate ti awk in kahdohnak a chuak i sac ralhrang hriamngan kahmi ruangah tualchungmi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hnu in tualchungmi hna cu India ram le Kalaymyo khuapi lei ah ral an hrial dih nawn hna tiah tualchungmi hna sin in theih si. ZPO CDF Zanniat ram nih mipi ralhrial hna le damlomi an bawmhchanh hna. Chinram Zanniat ram ṭuanvo ngeitu ZPO CDF Zanniat ram Army Combat Medics and Prometheus Dr. Phyu Chaw le a rianṭuanṭi hawi hna nih an hmunram chungah kahdohnak ruang i aa hliammi ralhrial hna tal in tualchungmi harsatnak tongmi damlo hna cu a lak in an khuabul hna i sii-ai an pek hna tiah theih a si. Chinram cozah chungtel ZPO CDF Zanniat ram Army Combat Medic nih cun Zanniat ram hmunram khua pakua ah kal in mizaw 399 an thlopbul hna i minung 18 cu tlamtling tein operation an tuah khawh hna tiah CDF Zanniat ram Army Combat Medics nih November ni 10 zan ah an thanh. Chinland Council le Chinram cozah he pehzulh in rian kan ṭuanṭi lai tiin IMC CDF Mara nih an thanh. Chinram Mara hmunram ah hrambunhmi IMC CDF Mara nih Chinland Council le Chinram cozah he pehzulh in rian kan ṭuanṭi lai tiah November ni 11 ah cathanh an chuah. 2024 October ni 15 in 16 ah Mara Evangelical Church MEC Peace Commission hruainak in IMC CDF Mara le MTC MDF cu Reunification Implementing Committee RIC a voikhatnak tonbiaruahnak kan ngei i kan ceihmaimi number pakhat ah MTC MDF nih than ding in nawlnak bantuk in IMC CDF Mara cu zei bantuk miphun, zei bantuk phu nawlngeihnak tang hmanh ah a ummi phu a si lo i Chin miphun kan si caah Chinland Council Chinram cozah he ṭangṭi in kahdohnak ramkhel le ukhruainak a kalpimi phu a si tiah IMC CDF Mara nih an langhter. IMC CDF Mara cu zei bantuk miphun, zei bantuk phu nawlngeihnak tang hmanh ah a um lo i mah hmunram, mah miphun, mah hmunram chungah mahte khuakhan lairelnak ngei in ukhruainak a kalpitu cozah a si tiah IMC CDF Mara nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Mindat khuapi ah kahdohnak a chuak. Nihnih chungah sac nih inn 40 leng an khangh. Chinram Mindat khuapi ah CDF Mindat ṭangṭi phu hna le sac ralhrang kar ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang nih cunglei in bomb tam ngai an thlak pinah tualchung mi hna inn tam ngai zong an khangh tiah theih a si. 2024 November ni 9 zing suimilam 9 hrawng in sac ralhrang nih Mindat khuapi palik sakhan kiangkap um tualchung mi hna inn 10 leng, construction lamṭhen kiangkap um tualchung mi hna inn 40 leng le penguk zung kiangkap um inn cheukhat tiin an dihlak inn 40 leng an khangh tiah theih a si. Cu pinah sac ralhrang nih cunglei in zanlei suimilam 4 renglo ah raltuknak vanlawng pakhat in voihnih tiang 250 bomb lung pali a thlak. Zanlei suimilam 7 renglo ah raltuknak vanlawng in voihnih tiang bomb lung li a thlak. Zan suimilam 9 tluk ah raltuknak vanlawng in voihnih tiang 250 bomb lung li a thlak. November ni 10 ni zing suimilam 5 tluk ah Y-12 vanlawng in lungli aa phirmi bomb lung 50 leng a thlak ṭhan tiah Mindat peng thonglaknak hna nih an langhter. Magway ramṭhen Saw peng Langshe khua um sac ralhrang pawl zong nih hriamngan in voili le Coṭhu hrambun miakpi sakhan in sac ralhrang nih 120 mm hriamngan in voi nga tiang an kah bawmh hna pinah drone pawl zong in kahdohnak an tuah kong tualchung mi hna sin in theih a si. Cu bantuk ṭhiam in November ni 11 zing suimilam 7 tluk zongah 274 battalion um sac ralhrang pawl nih hriamngan an kahmi ruangah Mindat khuapi nichuahlei Mindat Hotel kiangkap um tualchung mi hna inn cheukhat a kang. November ni 10 ni zanṭim hnu zongah sac ralhrang nih Y-12 vanlawng in hriamnam drone le eidin pawl cu parachute in bomb 10 hrawng a thlak tiah Mindat peng thonglaknak hrampi a simi HKL Mindat nih a langhter ve. Mizoram ah Myanmar rammi pakhat sinin rupee 90,000 leng man rithaisii an tlaih. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh ah Myanmar rammi pakhat cu rupee 90,000 leng man rithaisii bingrang he an tlaih tiah theih a si. A luancia November ni 8 ah khan Assam Rifle le rithaisii dohtu phu hna nih a hlankan in thawng an theih caah Champhai pengkomh Zote khua ah chekhlatnak an tuah i Myanmar rammi nih a hlanmi motorcycle ah an thuhmi rithaisii bingrang an tlaih tiah tualchung thawngzamhnak hna nih an langhter. Rupee 90,000 leng man rithaisii bingrang 129 gram he tlaih a tongmi cu Myanmar rammi Zolom sang ah kum 24 a si tiah an langhter chih. Mizoram ramkulh chungah rithaisii a tongmi mino an karh ngai i 2024 January nikhat in a luancia October thla dih tiangah rithaisii tawngthamnak in minung 61 an thi. A thimi hna lakah minung 53 hi pa an si i minung pariat hi nu an si kong theih a si. Mizoram ramkulh chungah a liamcia 1984 kum in 2024 kum canco tiangah rithaisii ruangah minung 1873 an thi cang i cu chungah nu 225 an i tel tiah Mizoram thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Thilin khuapi Shuthi Hall ah sac sergeant pakhat amah le mah aa that. Magway ramṭhen Thilin khuapi Shuthi Hall ah a ummi sac ralhrang sergeant pakhat cu amah le mah meithal in aa kap that tiah Yoalin ṭan in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 November ni 10 zan ah Thilin khuapi Shuthi Hall ah kum 40 leng a simi sac ralhrang sergeant pakhat cu sac ralhrang kuttang ah rianṭuan a duh ti lo nain a chuak kho lo i anmah le mah kar ah i tlaihkhihnak le i tukvelhnak a um ruangah amah le mah aa kap that tiah theih a si. Aa thah lai zan ah zu tlawmpal a ding tiin kan theih. Anih hi sac ralhrang sinak in chuah duhmi a si i chuahnak nawl an pek lo caah a lungrawk i amah le mah meithal in aa kap that tiah Yoalin ṭan in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Amah le mah aa thatmi sac ralhrang sergeant cu Saw peng Cohtu hrambunh Miakpi Battalion in a rak i ṭhialmi a si. Hluetṭhi Hall ah a ummi sac ralhrang cheukhat nih an rian chuahtak an duh ruangah hriamnam i put in dothlennak hriamtlai phu hna sinah aa fonhmi an tam ngai cang tiah theih si. KIA nih Solo peng suichuahnak hmun Lanse khua an lak. Kachin ramkulh Solo peng i suichuahnak hmun a simi Lanse khua cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu hna nih November ni 10 ah tlamtling tein an lak tiah KIA information in ṭuanvo ngeitu Colonel Nobu nih November ni 11 ni ah a chim. Taluk Myanmar ramri pawng Lanse khua ah hrambunhmi sac ralhrang sakhan ah an kuttang Pyitusit 30 hrawng an um i Khanglam phu kalnak lampi i ummi a si caah a biapimi hmunhma pakhat a si. November ni 10 zing ah tlamtling tein an lak khawh. Pyitusit 30 hrawng umnak sakhan a si. Khanglam phu kalnak ca zong ah a biapi i tualchung mi nih sui kawl in umhmun an khuarnak hmunhma zong a si tiah KIA information in ṭuanvo ngeitu Colonel Nobu nih a chim. Chiphui khuami pakhat zong nih hi sakhan hi Kachin hmunram number pakhat i chairman U Za Khong Ṭe hruaimi sac ralhrang kuttang Pyitusit le Khanglam phu Pyitusit ṭangṭi phu hna nih umhmun an khuarnak hmunhma a si. Lansi khua hi lungmansung le suichuahnak hmun a si. Kachin hmunram number pakhat ahcun Kampai tisakhan pakhat lawng a tang cang tiah a chim ve. A luancia November nili zongah Chiphui peng Kamphen khuakomh in Pyitusit 100 leng cu Kachin ralkap KIA sin ah an i fon tiah theih si. Tada khuapi ah Major Tan Nai U hruainak in nu pawl tal in tualchungmi 70 hrawng an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Tada khuapi ah sac ralhrang Major Tan Nai U hruainak in nu pawl tal in tualchungmi 70 hrawng an tlaih hna i liangle in hri in an ṭem hna hnu ah an kalpi hna tiah tualchungmi nih an chim. 2024 November ni 10 zing suimilam 7 tluk hrawng in Tada khuapi ah sac ralhrang Major Tan Nai U hruaimi sac ralhrang nih tualchungmi nu hna tal in 70 hrawng an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralhrang nih Tada khuapi pawng um Timpang khua lampi, Lasangyu khua lampi le Inwa khuapi hlun kalnak lampi hna ah nu hna tal in tualchungmi 70 hrawng an tlaih hna i an kalpi hna tiah tualchungmi nih an chim. NUG cozah sinah thla hnih chungah captain pali le palik bawi pahnih tal in sac 50 deng an i ap. NUG cozah sinah September thla le October thla chungah captain pali le palik bawi pahnih tal in sac ralhrang 49 an i fonh tiah theih a si. Mizapi sinah aa fonhmi sac ralhrang 49 lakah hriamnam aa putmi hna cu NUG cozah runvennak vunci zung nih rikhiahmi ning in an hriamnam he aa tlak ning in laksawng ah tangka an pek hna. An i putmi hriamnam hna cu meithal zun 17 le hriamnam dang hna an si tiah NUG cozah runvennak vunci zung nih an thanh. Sac ralhrang nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna tal in mizapi sinah tal a duhmi sac ralhrang paoh nih Telegram i Myanmar People aa neihnak PDF Pakapha le tlangcung dothlennak hriamtlai phu hna sinah pehtlaihnak tuah cio ding in theihternak kan in tuah hna tiah NUG cozah runvennak vunci zung nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. PDF sinah sac pahnih hriamnam he an i fonh. Magway ramṭhen ah hrambunh in dothlennak tuahmi Red Crescent Battalion sinah sac ralhrang pahnih cu hriamnam he an i fonh tiah theih a si. Hramhram in sac ralhrang ah luh ding tiin sac ralhrang nih nawl an chuahmi a lutmi an si i MA meithal zun hnih, kuanbawm paruk, kuanfang 200 deng, kutcheh bom lungkhat le leiphummi bom he an rak i fonh hi a si. A himnak hmun ah kan chiah hna tiah Red Crescent Battalion pasarih nih November ni 10 ah an. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.